高波および強風流行悪天候につきまして、レッドブルエアレース2016千葉における本日土曜日のレースの予選をやむを得ず中止しなければいけないというふうにレース委員会は判断をいたしました。The water racetrack is deemed to be no longer operationally safe, with up to 2.5-meter waves causing the immediate end to all rescue and track operations. 現在2.5メートル、最大2.5メートルの波の高さがあり、レースを安全に運行を続けることができないとレース委員会が判断いたしましたため、すべてのレース機およびレーストラックの運営を停止せざるを得ませんでした。So to give us more detail on this decision and the process made by our race jury, let's speak to our race director, Jim DeMatteo. Jim, welcome to our press conference. Please allow Yuriko to translate my question first, but tell us more about the decision process that you and your team have had to make today. では早速、レースディレクターであるジム・マテオ氏にですね、この決断、そして決断に至る過程を説明していただきたいと思います。ジムさん、よろしくお願いします。Well, we take this decision very seriously. We tried very hard to conduct the race. Ultimately, we have to make sure safety is paramount, not only for the pilots, but everybody involved in the race, in the racetrack, repairs, etc. So we regrettably, although we tried to do everything we could to make this race safe, we regrettably had to cancel it due to the high winds and high seas. この決断は我々非常に真剣に考えた結果の決断となります。レース委員会の運行をやろうと非常に考えが入ってきましたが、やはり安全第一を優先いたしまして、それはパイロットだけではなく、レースに関係しているすべてのスタッフも含め、その安全性というものを最優先した結果、やむを得ずではありますが、今回の予選の中止を判断いたしました。Jim, the proceedings and the issues that we're having today will not affect us tomorrow. The forecast looks incredibly promising, and give us a little bit of background on how we will progress with race day in around about 24 hours time. で今日の、この中止が明日のレースにどういった影響をもたらすのか、明日の天候の予報はどういったものなのか、また明日のレースはどういうふうにされるのかということをも説明していただけますでしょうか。Although everybody wanted to race today, especially for the 40,000 plus people that came here, and the pilots wanted to get in the track, of course, the bottom line is that we can conduct the race, the Chiba race, the championship race tomorrow without racing today. And the way that we go through that is we have the World Championship standings, and that will determine what the lineup is and who competes with who in the head-to-head heats tomorrow. And so that is already discussed and decided. As you said, Nick, the weather is supposed to be much better tomorrow. The winds are supposed to be much lighter. So we look forward to a very competitive and safe race tomorrow. もちろん、すべてのパイロットが本日の、レース、本日の飛行を行い方と思っています。特に本日来場した4万人以上のお客様のためにも、来場者の前で、皆様そこを取り掛かったと思っています。ですが、明日のレースはですね、本日この予選が行われた方としてもそのまま続行が可能でございます。明日の本戦に関しましては、現在の、ワールドチャンピオンシップランキングをもとにそのバッジアップを決めて、そのまま本戦を続行させていただきます。また天候につきましても、明日は好天をするという方でございます。風も弱まるということで、非常に素晴らしいレースが期待できると思います。Jim, thank you to you and your team. A difficult decision, but it helps us maintain our incredible safety record on the Red Bull Air Race World Championship. Thank you. ジムどうもありがとうございます。非常に難しい判断だと思いますけれども、このレッドブルエアレースにおけるこの安全性というものの確保というものができたと思います。Ladies and gentlemen, let's move on to the current leader of the Red Bull Air Race World Championship standings. Representing Germany, it is Matthias Doldra. Second in our season opener in Abu Dhabi, and the winner not only in the last round of our tournament, the first win of his career.
続いてですね、ドイツ代表、現在ワールドチャンピオンシップランキング1位のゲストから選手ですけれども、今シーズンに入りまして、初戦のアブダビで2位、そして、前回スピルバーグでは、戦のみでなく、その大会を1位で通過して、それは本人にとっての初の1位優勝になります。Matthias, welcome. Tell my friends and colleagues, not only here in Japan but around the world with all these TV cameras, how the pilots deal with these circumstances, what the atmosphere is at the race airport, and how you, as our World Championship leader, will deal with today and prepare for tomorrow. まずです、本日、日本の世界中の皆さんに、教えてください。パイロットとしてこういった、レースの中止、延期といったものに対してどういうふうにパイロットは対処するのか、また、レース、における、判断においてのその雰囲気はどうなのか、また明日の本戦に備えてどういった準備、をするのかということを説明していただけますか。First of all, Ohio gozaimasu. I think if you look out the window, you see the reason why we don't fly today. Safety is number one. So I think it would be possible to fly, but to fly on the racetrack, it's way too windy. And as Jimmy mentioned before in our short brief, it will be difficult to judge if you go through the gate like this or like this, when the gates are standing like this. I think it was a really good decision to cancel the qualifying, and really looking forward to tomorrow's race. And our approach to the race is like to every other run. Just get full focus and take into consideration the situation and the weather tomorrow, and we will see what the weather will do, and then we have to react and just do the best. はい、皆様おはようございます。まだの外を見ていただければ、本日のレースの中止の理由が非常に明らかだと思います。やはりレースにおいて安全は最も大事だと考えております。この、非常に強い風の中、飛ぶことも可能だったと思いますけれども、レース自体もやはり体温が非常に傾いた中、ゲートを果たしてこれを水平に保てるかという判断もなかなか難しかったと思いますので、予選を中止したということは非常にいい判断だと思います。そして明日の本戦に向けてですけれども、どのレースとも変わらず、集中力を最大に、集中させ、そして、レースのコンディション、天候などを考慮に入れ、それに対処した、形で、レースを取っていきたいと思います。And Matthias, you were third in the race here in Chiba last year. You were the second fastest man in the final official practice yesterday. What is it about Japan that brings the best out of Matthias Dolder? また、ロナダ選手は昨年のこの千葉大会で、3位になっております。また、昨日の非公式の、フライト飛行においては、2番目のタイムを出しておりますけれども、この日本の千葉でのレースと、ロナダ選手はどのようにしてその、出場を発揮できているのでしょうか。Somehow Japan, I think, is one of my favorite places. I think the friendliness of the people here transforms over to the teams and especially to us. We try to take this positive mood, and I like the track. It's pretty curvy here, but nothing is for granted. Every race has its own laws, so you really have to focus from run to run, and anything can happen anytime. But we are super confident that we can do the best here, and I hope to be on the podium tomorrow and hopefully with Yoshi. どういうわけだから、日本は私にとって、世界の中でも最も自分が好きな場所であります。そして、日本の現地の人たちのそのフレンドリーさ、親しみやすさが私たちのチームの調子の良さというものに非常に影響しているのではないでしょうか。また、この千葉でのコースも非常に気に入っております。ただ、実際のレースは何が起こるかわからないので、一つ一つのラウンドにしっかり集中して、ベストを尽くし、明日の表彰台できれば、ゴリラ選手と一緒に登りたいと思います。Ladies and gentlemen, a round of applause for our current World Championship leader, Mr. Matthias Dolder. And of course, we save the best till last. そしてやはりラストにはベストな選手を、取っておきました。Yoshi, thank you for your time. Thank you for joining us once again.
I want you to tell your friends and colleagues from the Japanese media what it's like for you. Home race, a lot of fans, a lot of pressure, and we've missed a day's flying today. What's going through your mind? And please let us inside. モレア選手、本日は記者会見に同席していただきありがとうございます。ぜひこの日本のメディアの皆様にですね、やはりこのモレア選手の地元のレースということでファンも大勢います。プレッシャーもきっと大きいことでしょう。今回の中止を受けて、現在の心境をお話しいただけますでしょうか。はい、チームは2週間ほど前に福島に期待を入れてですね、準備を十分進めてきました。で、ずっとね、天気も良かったので、今日飛べなかったのは残念ではありますけれども、安全上の制限なのでですね、これコミュニティも非常に難しい判断を迫られたと思うんですけど、非常に勇気ある判断をしてくれて、ありがとうな感謝をしています。昨日のトレーニングもですね、いい形で取れているので、チームとしては非常にいい形であり、我々100% の力を出して、あとこういったメディアの皆さん、そしてファンの皆さんからほんの少しのね、パワーをもらえれば、かなりいい成績が出せると思います。Well, our team has flown to Japan 2 weeks ago, and we have been preparing in Fukushima and have been able to prepare very well. The weather has been quite good, so it's unfortunate that we weren't able to fly today. But safety is the top priority. So from a pilot's point of view, we appreciate the decision that the race committee had made. In the training session yesterday, I was flying very good, and the team was in a good spirit. So I hope to put my 100% work in tomorrow's flight and be inspired by the support from the media and the fans, and hopefully I'll be able to get a good result out of that. Yoshi, I'd like to pick up on the point that you made there. You were the fastest man out on the track in the last official practice, and it looks like we will not get as much track time as we would normally get. Do you see that putting you in a position of an advantage, or like the other pilots, you would have appreciated a little bit more time out there? 実際、村谷選手は昨日トレーニング選手で一番最速のタイムをこのコースで出しておりました。それでなかなかやはりコースで飛行ができないという条件の中、村谷選手ご自身が自分が非常に有利だと思いますが、それともやはり、もう少しトラックで、実際コースで飛行を重ねていったかいなと思っていますか。トラックでいっぱい練習を重ねていくと、村谷選手のタイムが縮まっていますので、今いいポジションにいるので。今日飛べなかったということは、我々チームにとっては少しいい結果をもたらすんじゃないかなと思っています。Well, the more you practice on the track, that improves the time. So everybody's time is going to get closer. So I feel that I'm in a very, very good position at the moment, and it's going to be an advantage for our team for tomorrow's. And Yoshi, you know as well as I do, the Red Bull Air Race travels to 7 countries, 8 different cities, 3 different continents, and we come to Asia and Japan just once a season. How important, how special is it for you to fly in front of the home fans, because you're off to Budapest, and then you're off to Germany, and then you're off to the United States of America? レッドブルエアレースは全世界7カ国8都市3大陸にわたって行われます。ただその中でアジア、そしてこの日本はこの一戦しかありません。この日本での大会、森谷先生にとってどれだけ特別な大会でしょう。この後はブダペスト、ドイツ、アメリカと続いていきますけれども、日本のレースに対する思いをお願いいたします。このレッドブルエアレースはスカイスポーツの世界で本当に一番上にあるプレミアムな戦いの場所だと思うんですけど、こういったレースが日本に来てですね、こうやって多くのメディアの皆さんと見ていただいて、多く紹介されるということは非常に大きなインパクトがあって、これから将来にわたって日本のこういうスカイスポーツ、モータースポーツの発展にものすごく寄与すると思ってますので、本当にありがたいことだと思います。Well, Red Bull Air Race is surely the premium, the top race of the Sky Sports, and here coming to Japan, bringing it to Japan, and having all this media
introduce this great event in Japan and getting a lot of attention, it's only going to give this sport a very good influence, and I am very appreciative that with the attention the sport of all these media. Yoshi, you truly are a great ambassador for Japan. We wish you the best of luck on the biggest day of your season tomorrow. Thank you. そのことになります。どうもありがとうございました。